nosuko skila ndakujonga ngamehla gcwele uthando wasuka walila zange ngikwazi uzibamba nemxelele ukuba nemfila sezosela amanzi othando suka sibheke emazweni noba bangahlala bethetha uzobusa enhliziye khwala uncuthu umlanjana lokufaka emathandweni bhekisa kuwe ntombazana yasemamfeneni sibana warinza kuqhoshisa wena ndikuteketisa yelabhuni ntombazana ehlanyisa notshengisa bathi boyibuka intombazana ivele ngosikhosisa bathi bobaseleka ivele ngobajikisa indaba ndizothetha ngentombi onesuko intombi entle ntwana ibona nawe inembeko nasuko ndelini mamele ntombazana inzulu sobusuku nifuna uhlala nawe sana bangazama yonke into sohlala sithandana baby girl you my number one noba bangathini uye yami bawan ayitali nasuko umhleba nangoku wena uye yami diva obuso obujutha obungena kakuva bangazama usichitha abadlala game over ophatha kuwe uyafumana iriver nasuko girl yasuye nkoba ngoba ubuhle umtshithu umenza tatazela bili ingqondo ayiluze nunuthe kakusondele duze udlale ngorivesa amarhumsha dunyelwa kuze ungowam wena sazunyathela meva neva basohlule bayaleva sawuhlala forever ungumntu wam kancanciza nawe uyabona banomona sobajonga sase bakwenzele ntwana mabebi apha kuwe ndosela amazothano ndihlale ndicinga ngawe goxa siringa ngowethu mtshato ndicrazy ngawe kakade loo nto ayifunisi nophando ndihlala ndonwabile ngoba luye chaza noluthando naso kene ndawo esifuna u-acta mhlawumbe uyazibonela kuwenda sinikela naba banomona bazofuna love isibona siphela zange mna ndakumosha palethi nzasecosha uzibone naxakhosha wena fani nomarhosha so masiqiniseke ngoluthando basibona banomona mabaphole basisa umoya bazole ngoba thina sibapapha njengokhoza sobasithole ngawe ndambulela utsha and I know wasozisole joe you my one and only ngawe ananhloni singamoyisa umtyholi sohlukana nkodi ndashiywa kunokuthula dibane ntombi gama nginozuko awusemhle norosta ndihamba nawo ndiyamnitha umphako funa ukubafaka kuwe nzoba seqaleni kwakho kwaye ndiyawuthembisa nzoba ngithatha abantwana bakho mamelana na wena nobravo niyathandana sanatshata kodwa ngentliziyo nahlangana sanaxabana kwiingxaki zenu belungisana khumbula the day sisebhidi ndithanda uqhathana umpilo mna ndiyamfuna lo mntana uzosela mazothando andithi ngento zakuthi ndimfumene abendimfuna ndiqinisikelele ngondishiya kwakunokuthula mandinike intombi nebhongo eziphezulu intsula ntombazana leyo lentliziyo ingenophula endithetha ngawo kusuke kuthi xoka entliziyweni ndinopitsha ngumfazi wam useleyo lelesikubena soze ndidlale ngelo thuba mane ngokuphuza endleleni kuba wena bebigela kekho njengawo emhlabeni njinilo mntana unithi endamathanga fithi yintombazana ezolileyo ithanda uthetha gqithi iva akatshithi akasisiphithiphithi ndaze nikufaka umhlakulo banovuthetha ishiti I'll